My country people, wonder shall never end o. Na Alex, Lord of Lemon brother, na una dey see for here so. My people, una know say few days ago, na few weeks ago, news come dey circulate all the whole internet where Alex girlfriend for dump Alex for his best friend, my country people. Everybody come begin to dey shout o, so Alex, you get girlfriend wey be say e dump you. Na you go dey follow Lord of Lemon dey disturb Mary, your brother wife. You never settle your own finish, come go dey disturb another person home. Alex, how wicked you can be. My country people everywhere come begin to dey shake o concerning this matter so. So when Alex take see that video say e don dey fly around, na so Alex come take come out o, come invite this girl again, come tell this girl say this girl no suppose to post that video, say na your personal private life na im be that one, so e no suppose to dey internet. Na im this girl come tell am say for her comment section, say people dey call Alex, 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 but e no understand because on that video, Alex tell her say his name na Felix. So the girl, she was so confused, see people calling him Alex, Alex. So na im this girl come call Alex again, come say e wan get wetin e wan confirm. E wan really know who e be. Na so Alex come take open up, come tell Alex, e come tell the girl say, e come tell Pinky say e real name na Alex, but e just try to disguise himself for that video, make people no know am. As e still disguise reach, people still know am, people still recognize am say na Alex, na e be this one so, my country people. So after many things, after gbas gbos, wey be say all the whole blogger don dey drag Alex for all ground. Na so Alex come take come out to come call Pinky again, say Pinky, na relationship wey be say e dey do since then, say no one dey work. It's like the relationship no dey favour him, because that girl so wey be say e break his heart, na girl wey be say e carry come for village, e take care of the girl, e treat the girl up, man. So e come engage to the girl say e wan marry am. So anywhere the girl wan go, e no fit dey follow am dey go. E come give the girl freedom, make the girl take dey go anywhere wey be say e wan go. So when e take engage the girl, the girl come tell am say e want to travel to his village, make e go see parents, my country people. No knowing that the girl dey go another state go see e boyfriend, my country people. So na there that Alex best friend for come see that Alex girlfriend. So knowing that, e no even know that that girl was his best friend girlfriend, which is Alex girlfriend, my country people. Na so e come talk to the girl, dem come dey date o. When dem date for how many months, na so the boy, Alex best friend, come still engage to that same girl. That girl come agree. So when the guy come greet Alex for Lagos, come invite Alex, say, "Alex, I want to invite you on my wedding." Now Alex come tell am say even himself, e dey plan for a wedding, e go still invite am. Na Alex come tell am say e go like to see that your girlfriend wey be say you wan marry, so that whether na person wey e know. Na the guy come say, "Okay o." E come say make Alex see the girl. When Alex dey see am, come see am say na e girlfriend wey be say e propose to, e wan marry. Na the girl, na e be that one. Alex was so shocked seeing his girlfriend getting married or getting engaged to someone else. Alex was so shocked. So e bin wan cause fight between Alex and that his best friend, my country people. That was when they invited Pinky for she to come interview the girl, make dem really find out who that girl really be, whether the girl really get who e love between Alex and Alex best friend. My country people, when dem take invite the girl come, behold o, the girl, Pinky come ask the girl say, "You know anybody wey dem dey call Felix or that Felix best friend?" E come mention that guy name. Na so the girl deny say e no know anybody like that o. The girl come tell am say, "Those two people, dem give me money, make I give you. Do you know any of your fiancé?" E say no, e no get any boyfriend, e no even get fiancé sef, talk less of boyfriend, my country people. This girl deny Alex, deny Alex best friend. So na so Alex and his best friend come take come out, come say, "So you don't know us?" My country people, if una see gbas gbos wey be say e happen that day, una go really know say some girls for this life, dem get mind. Anyway, No be say na karma na e dey follow Alex. Na wetin Alex sow na e dey reap. The way e take follow Lemon, na wetin e do for Lemon house with Mary. The way e take spoil their relationship na e dey reap so, my country people. So later later, Alex come come back to this girl now again say now e no wan search for love by herself. E wan make this girl help am search for love. Make this girl invite different different type of girls come, make him choose for inside, my country people. Na so this girl come invite different different girls come o. If una see am now, Alex dey choose for different different girls. Alex no come know the one wey be say he wan choose for this matter. So the one wey come baffle me pass, the kind question wey be say Alex dey ask them for this video. The one wey baffle me pass, my country people, say Alex go dey ask the girl say, if I get married to you now, what will you bring to the table? The thing shock me. It's like Alex dey look for that woman wey be say e go dey work, come dey give you. Whether Alex not ready to work again, I no really understand. That was what bring quarrel between the first date wey be say this girl first arrange for Alex with one girl like that. The girl, Alex ask the girl question, if I marry you now, what will you bring to the table? The girl come tell am say he go give you children. Na Alex laugh o. Alex say no dey look for women wey be say e wan give am children. E need woman wey be say e go dey support am, my country people. Na you dey talk am say na you go your brother house, you come go spoil am. You come dey talk say Mary wey decide say e wan build house, e wan invest, you come dey tell am say, you come dey call Mary different different name, say Mary na thief, Mary na that, my country people. No be small matter o. Na so Alex come take end o, come dey find love dey go, come dey invite different different girls wey be say e go dey invite them, dem come dey do interview, the one wey e wan marry for inside. Now now, my country people, Alex say e need girl wey be say dem go just stay for 1 week. If e see the girl character, e go just decide say, okay, na this girl na him wan marry, my people. Anyway, my country people, na wetin happen for here na be this one o. Abeg, make una no forget to leave una comment, make una tell us wetin una think concerning this Alex matter. I will see you guys next time.